Pantes aja makannya nggak berhenti. Ternyata seekor gajah bisa menghabiskan makanan sebanyak ini setiap hari. Lihat deh, hampir sepanjang hari gajah sibuk mengunyah. Bukan karena rakus, tapi karena tubuhnya yang sangat besar membutuhkan banyak energi. Dalam sehari, seekor gajah dewasa bisa memakan sekitar 150-300 kg rumput, daun, kulit pohon, dan buah-buahan. Mereka bahkan menghabiskan 12 hingga 18 jam hanya untuk mencari dan memakan makanan. Belum lagi gajah juga bisa minum 100-200 liter air setiap harinya. Jadi, kalau kamu melihat gajah terus makan tanpa henti, itu memang cara mereka bertahan hidup sebagai hewan darat terbesar di dunia.